Assalamualaikum geng. Kali ini kita dapat kasus unik nih geng. Kali ini kita dapat kerjaan untuk memperbaiki kulkas. Sebenarnya bukan memperbaiki geng, tapi memindahkan kompresor kulkas lama ke kulkas yang baru geng. Kenapa dibilang unik geng? Dikarenakan sebenarnya kulkas ini masih bagus geng. Jadi pemilik ingin memindahkan kompresor kulkas yang lama ini ke kulkas yang baru yang didapat dari hasil rongsok geng. Kulkas yang lama ini sebenarnya masih bagus geng, hanya saja terjadi kerusakan pada bagian pintu geng yang sudah dimakan usia geng. Jadi pintunya bisa lepas-lepas sendiri geng, atau tidak rapat begitu geng. Dan kaki-kaki dari kulkas ini sudah banyak yang keropos geng. Lalu ketika pemilik kulkas ini sedang jalan-jalan sore begitu geng, dan melewati beberapa area rongsok atau pengepul-pengepul rongsokan, beliau menemukan kulkas dengan bentuk fisik yang masih sangat layak geng, yang masih sangat bagus, mulus, bahkan bisa dikatakan dari bodi penampilan kulkas ini masih dalam kategori baru geng. Jadi beliau membelinya, dan bisa dilihat sendiri geng, pada kulkas ini sudah tidak ada lagi mesinnya geng sama sekali. Dan bapak pemilik ini menghubungi saya apakah bisa kulkasnya yang lama dipindahkan mesinnya ke kulkas yang baru ini, dan langsung saya katakan bisa, dengan catatan beberapa part yang ada di kulkas ini tidak bisa dipakai lagi geng. Contohnya pada bagian kondensor, dikarenakan pada umumnya untuk kulkas-kulkas generasi terbaru geng, kondensornya terbuat dari besi atau plat aluminium geng, atau pipa aluminium. Jadi kebanyakan kasus pada kulkas yang baru berusia setahun 2 tahun sudah mengalami kebocoran pada bagian kondensornya geng. Jadi saya menyarankan kepada pemilik untuk diganti saja kondensornya, baru dipindahkan kompresor kulkas beliau yang lama ke kulkas yang baru ini geng. Nah, di bagian video geng, sengaja saya mempercepat proses perpindahan mesin kulkas yang lama ke kulkas yang baru geng, karena pada konten kali ini tidak ada bahasanya konten perbaikan geng, melainkan hanya memindahkan kompresor kulkas yang lama ke kulkas yang baru geng. Apabila teman-teman sudah memiliki kulkas yang usianya cukup tua, atau keadaan bodi-bodi kulkasnya sudah banyak yang keropos geng, bisa juga dilakukan seperti yang dilakukan oleh bapak ini geng. Karena rata-rata saya melihat di pengepul-pengepul rongsok begitu geng, banyak juga geng bodi-bodi kulkas yang masih bagus geng, dan sudah dijual ke rongsok geng. Apabila teman-teman mendapatkan kondisi yang seperti ini, saya bisa katakan ini sangat layak geng. Jadi teman-teman bisa mengganti kulkasnya tanpa harus membeli baru geng.
Oke geng, terima kasih bagi penonton yang sudah aktif berkomentar di channel saya geng. Bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe geng. Apabila ada pertanyaan, apabila Anda suka dengan konten-konten saya, silahkan like dan tinggalkan jejak di kolom komentar guys. Apabila ada yang ingin ditanyakan seputar kulkas atau mesin cuci, AC, silahkan tinggalkan di kolom komentar ya geng. Terima kasih geng.